Hvað sagðið við strákana þarna inni? Bara, þú veist, aðeins að komast yfir þetta mótlæti hérna rétt í lokin og bara muna það að við erum hérna í bikarúrslag. Þú veist, það bara forréttindi. Þegar við að vinna að stjórna tempónu, þá vorum við fast við bara standa vel í þeim. Við erum ekkert að, það ekkert að vera að mauk okkur hérna í halfkort sók. Við erum bara að taka slæmar ákvarðanir og svona pínupartnar hafa áhyggjur á dómurinu sem algjör út í hött því að þeir eru ekkert að gefa þeim meira heldur en okkur. Og þá bara hlaupa þar á okkur, þú veist, nokkra körfur. Það bara grátlegt að, þú veist, hafa fengið það svona rétt fyrir hliði þegar svona, annars við getum gert það eitthvað í því. Dagur sagði mig fyrir mig leik, sérst fyrir leik að þú værir jafnvel búinn að finna veikleika káninga. Hvað til í því? Já, ég meina maður reynir alltaf. Eins og ég segi, meina meðan við heldum okkur í leikplani þá fannst mér þetta bara ganga vel. En þeir eru nú ekkert alveg í það maður sko dettur ekkert þá bara út allt veikleikana í þessu liði sko. En þetta